Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Ақәыԥшра студиа Time, абар ҳахьыҟоу ҳара, хәыҷи-дуи шәааидтәал, ишәҳарбоит ҳахәыҷра, ҷкәыни ӡӷаби зегьы, шәлымҳа кыдҵан шәӡырҩы, ҳрепортажқәа жәбакы, ишәгәаԥхап аӡәырҩы. Абзиара шәымаз! Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ есымчыбжьатәи адырраҭара. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа илахьҵәыхәоу. Ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ҳазку Ақәыԥшра студиа Time! Шәара шәзы астудиа аҟны адырраҭара мҩаԥаҳгоит Сариа Лагәлаԥҳаи Сандро Гәниеи. Иашәымган даҽаџьара. Ҳара ишәыдаҳгалоит акыр ишәгәаԥхаша ажәабжьқәа. Аԥсуа телехәаԥшраҿы Ақәыԥшра студиа Time! Зегьы иадыруеит аныҳәақәа хыԥхьаӡара рацәала ишыҟоу. Аныҳәақәа зегьы ҟазшьа-ҟазшьак рымоуп. Сариа, бара еиҳа ибгәаԥхо иарбан ныҳәоу? Сандро, уи усмазҵааӡакәа аҭак удыруазароуп. Ҳәарада, ашықәс ҿыц, зегь реиҳа иԥшӡоу, зегь реиҳа икәалыкәаҷоу. Аҳамҭақәа зцу. Угәазыҳәара назыгӡо аныҳәа. Шықәс дуӡӡак ҳарзыԥшуп аҵаа пападуи асҭыԥҳаи, ҳазыԥшуп аԥсаӡ рхиара. Ашықәс ҿыц аламҭалаз уаҩ дзыршанхо ассирқәа, анашанақәа мҩаԥысуеит. Уара иудыруама уи? Ассирқәа, анашанақәа бҳәама? Уиҵәҟьа агәрагара маҷк исцәыуадаҩуп, аха ашықәс ҿыцха, издыруада, ҳзыршанхо аусқәа мҩаԥысыргьы. Сабаҟоу? Алакә дунеи ахь саама? Сариа, ишхасымҵоз абар анашана ахьымҩаԥысыз, алакә ссирк баақәылҵызшәа беибыҭоуп. Аи, ишԥаԥшӡоу! Абри акәын гәҭакыс исымаз, сгәазыҳәара наӡеит. Сандро, уаргьы анашанатә мчы уцхрааит. Сҩызцәа, бзиа иумбар алшома ашықәс ҿыц? Ҳгәы ҭзыргәыӷьаауа, ҳзырлахьҵәыхуа. Ирбароуп рызегь, кәашаша шәырҵаа. Иҟалоит шәыҳәа. Сариа, ашықәс ҿыц аныҳәа ԥшӡа аҭоурых бдыруама? Сандро, сара издыруа ыҟоуп, аха ҳҩыза Мадлеи Џьапуа ашықәс ҿыц аҭоурых даҳзалацәажәарц агәазыҳәара ааирԥшит. Азамана, даара исаҳар сҭахуп Мадлеи уажәабжь. Абзиара шәымаз, аҩызцәа, шәгәы ишԥаанаго? Изхәыцыда раԥхьаӡа ашықәс ҿыц аԥылара? Ишьақәырӷәӷәаҵәҟьаны аӡәгьы издырӡом, аха иазгәаҭатәуп ишжәытәу ари аныҳәа. Усҟан уажәеиԥш аӡын акәӡамызт ианазгәарҭоз, хәажәкыра, аԥсабара зегьы анҿыхоз инаркны ашықәс ҿыц иалагеит ҳәа ирыԥхьаӡон. Усҟангьы уажәеиԥш аҳамҭақәа еимырдон, иаҳҳәап, ашәырхқәа мамзаргьы абазқәа. Ажәытәымзар ашықәс ҿыц азгәарҭон ԥхынгәазы. Убысҟан аӡиас Нил аҭра иҭыҵны ихышхыҵәан идәықәлон. Уа инхоз ауаа рзы уи иреиҳаз ныҳәан. Аарҩара акыр иарӷархьаз аӡы анроулак ргәырӷьара ҳәаак ауамызт. Идырҭәуан рыԥҳалқәа ргәыгәымқәа, иԥшьоу ӡны ирыԥхьаӡон. Афараонцәа аусурақәа зегьы ааныркылон. Гәырӷьаран иҟаз зегьы еиҭанаиааиуан. Аславианцәа ашықәс ҿыц хәажәкыра нахыс иазгәарҭон. Урҭ рҟынтәи ауп аԥсаӡ цәашьы лырхиара ахьынтәаауа. 300 шықәса иреиҳауп Урыстәыла Пиотр Актәи иусԥҟала ашықәс ҿыц ажьырныҳәа нахыс иазгәарҭо ианалага. Убысҟаноуп ианцәырҵызгьы аԥсаӡқәа ҷыдала иацклаԥшны архиара, афеерверкқәа рышьҭра уҳәа игәыхкыганы аԥылара. Идырхион рыҩнқәа, рааигәа-сигәа, адәқәа, амҩақәа. Еиҭанаиааиуан, аҳамҭақәа еимырдон. Ахәыҷқәа рзы ари аныҳәа зегь реиҳа игәырӷьахәын. Ҳара ҳахьгьы ииасит ари аныҳәа ссир, иахьа уажәраанӡагьы зегь ҳгәырӷьаҵәа ҳазыԥшу аныҳәа. Ашықәс ҿыц иацуп ҳзыршанхо иџьаҳшьо ахҭысқәа. Ҳара иаҳдыруеит ашықәс ҿыц ишацу ахаамыхаақәа, амаҭәа ԥшӡақәа, агәырӷьара. Шәеинҭәыла, гәалаҟара бзиала шәаԥылааит ашықәс ҿыц! Ҽаанбзиала, аҩызцәа! Мадлеи Џьапуа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшра студиа Time азы. Мышқәак роуп инхаз ашықәс ҿыц ҩнаҭацыԥхьаӡа имҩахыҵырц. Хәыҷгьы дугьы ари аныҳәа рыҽазыҟарҵо умбар залшаӡом, уахьынаԥшы-ааԥшлакгьы. Аныҳәа ԥшӡа аҟазшьа аныԥшуеит ақалақь. Дасу рҟазара ахьынӡаҭбаау ала идырхиоит, аԥсара еиҿыркаауеит рааигәа-сигәа. Ҳақалақь аныҳәа ишазыхиоу аилкааразы амҩа иқәлеит ҳҩызцәа. Ҳахәаԥшып уи анҵамҭа. Аҵаа бабаду, бзиара умаз! Ашықәс ҿыц аныҳәа есышықәса иаҳа-иаҳа иԥшӡахоит. Ақалақь ахаҿра аԥсахуеит ари аныҳәа ԥшӡа аламҭалаз. Адәқьанқәа, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа зегьы ашықәс ҿыц аҭәа рыҟәнылоит. Сара бзиа избоит абри аамҭазы ақалақь аналса-аалса. Еиҿсырԥшуеит еиҳа алакә дунеи аарԥшра зылшаз дарбану? Шәаргьы ус ҟашәҵома? Иаҳхыҵыз ашықәс маҷк ауадаҩрақәа ацын. Ашкол ачымазара иахҟьаны, аамҭа-аамҭала ашкол ахь ҳанзымныҟәозгьы ҟалалон, аха даара исҭахуп, иааиуа ашықәс азын ус еиԥш уаҳа иҟамларц. Исҭахуп ауадаҩрақәа зегьы ҳариааир. Ақалақь аҟны иҳаздыргылаз аԥсаӡ даара иблахкыгоуп. Иҩычоуп ахәмарга дуқәа рыла. Иԥшӡоуп, даара иԥшӡоуп ҳара ҳаԥсаӡ. Аныҳәа, иреиӷьу аныҳәа, сара сызгьы, шәара шәызгьы. Ҽынлагьы иԥшӡоуп, аха уахынла аԥсаӡ уанаҵагылар, ажәҩан аҟынӡа инаӡоушәа угәы иунарбоит. Заанаҵы идыргылаз аԥсаӡ амҵан исыхәаныҳәоуп. Ҽаанбзиала, аиҩызцәа! Маила Адлеиԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшра студиа Time азы. Сандро, уара иумдыруеи, ашықәс ҿыц ауха асааҭ шаҟа рзы аныҳәа иаԥыло? Уи зегьы ирдыруеит, асааҭ 12 рзы. Ҳара ара ҳанаԥыло, даҽа тәылак аҟны ашықәс ҿыц амҩа иқәзар ауеит. Аамҭала иахьықәымшәо азы, усоума, Сариа? Аиеи. Ус акәзар, агәазыҳәара змоу аҩны даԥыланы, иҽаӷьигӡар илшоит даҽа тәылак ахь аԥырра. Амала, уи ҷыдала уҽазыҟауҵароуп. Сариа, уи ус исҳәеит, сара ашықәс ҿыц аҩны саԥылоит. Саргьы аҩны бзиа избоит. Зегьы иреиӷьуп ԥшьызар ҟалап аԥсаӡ аҵаԥшра. Иудырит, сара бзиа избоит аԥсаӡ аҵаԥшра, уа аҳамҭақәа ҵәахуп. Ашықәс ҿыц агәырӷьареи аиҭакрақәеи ираамҭоуп. Сара шәсазҵаауазар, зегьы иреиӷьу ԥшьаҩ ҳәа, сымхәыцӡакәа атакт ҟасҵоит. Ашықәс ҿыц, зегь реиҳа згәы иаҭаху алакә дунеи ахь исыԥхьо аныҳәа. Ашықәс ҿыц, аԥсшьара мшқәа даара ирацәаны иацуп. Уи аамҭазы сара исгәаԥхо акинофильмқәа ҳдырбоит. Сҩызцәеи сареи шаҟа иаҳгәаԥхо ҳнеиааиуеит. Исхашҭхьан, сасра ҳауа ҳҭынха ҳнарылс-аарылсуеит. Ишԥасгәаԥхо, даргьы ҳара ҳахь имҩахыҵуеит. Ҳара иҳамоуп аԥсаӡ ԥшӡа, зегьы ҩнаҭацыԥхьаӡа иԥшӡаны идырхиоит. Ақалақь зегьы ахаҿра аԥсахит. Атәылақәа зегьы ашықәс ҿыц. Дара рмилаҭ ҟазшьа ишақәнаго имҩаԥыргоит. Германиа ашықәс ҿыц мыцхәы иаҩцацәамкәа иаԥылоит. Еимырдоит ҳамҭа хәыҷқәак, аԥыла аанагоит ҳәа ирыԥхьаӡо. Аҩны акәымкәа, анҭыҵ ауп иахьаԥыло аҿар аныҳәа. Аџьџьаҳәа рҩызцәеи дареи! Зықәрахь инеихьоу аресторанқәеи атеатрқәеи аконцертқәеи рахь амҩа иқәуп. Амала рыҩнқәа дырхиоит аԥсаӡи убла хызкуа ахәмаргақәа рыла. Асааҭ 12 ҟаларц минуҭқәак шагу аишәа ма аҟәардәқәа инарықәгыланы иԥоит. Убас иаԥылоит ашықәс ҿыц! Великобританиа асааҭ 12 шааҟалалак рыбжьы ҭганы еиқәҿырҭуеит. Атрышә иасуеит, ашықәс ҿыц ааира ишеигәырӷьо аадырԥшуеит. Абританцәа даара ауаҩы имышьҭа иацклаԥшуеит. Зегь раԥхьа рыҩныҟа зшьапы еихызгаз аманшәалара ицуп ҳәа ргәы иаанагоит. Амала ирҭаауа дауны, ишеихшеилаҭәоу дшеишеиуа дыҟазар рҭахуп. Мексика ԥхынҷкәын 12 нахыс ныҳәаны ирыԥхьаӡоит. Акарнавалқәа рхы рыладырхәуеит. Анышәаԥшь иалху акьанџьа ду аҩныҵҟа хаамыхала иртәны инеиааины иԥырҽуеит. Насгьы 12 ҟалаанӡа иахьӡаны ажьыргәыцқәа 12 цыра рфоит, ргәазыҳәарақәа ргәы иҭыркуа. Афранцызцәа ачашә рӡуеит, ҟәыдрыцк наладыршәуеит. Уи зықәшәаз даара дманшәалахоит. Аныҳәа аанҵәаанӡа игәазыҳәарақәа зегьы нарыгӡоит. Аканадауаа аныҳәа мыцхәы шагу аҽырхиара иалагоит. Урҭгьы аныҳәа аҩны иаԥыларц рҭахӡам. Ҳара ҳаҟны ари аҩны иазгәарҭо ныҳәоуп. Аишәа ҿык-бжак ишаанагара идырхиоит, зегьы еиҭанаиааиуеит, ачыс хаа аҳамҭақәа еимырдоит. Ашықәс ҿыц азы угәалаҟазаара зеиԥшроу иаҩызахоит шықәсынаҟьак умҩақәызҵо аманшәалара. Убри азын зегьы игәырӷьаҵәа иаԥылоит ашықәс ҿыц. Зегь бзиа еицаабо ашықәс ҿыц! Ҽаанбзиала! Иалсыз Анҭариаԥҳа, Нариа Саманԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы! Сариа, ираҳҳәап ҳҩызцәа, ақәыԥшра студиа Time иалахәу зегьы еицаҳхәыцыз. Ҳәарада, иаҳҳәап. Зегьы бзиа иаҳбоит ашықәс ҿыц азы аҳамҭақәа. Аҵаа бабаду зегьы дырхьымӡар ауеит. Ҳара ҳгәыԥ Аҵаа бабаду ицхраауа афонд Кьараза аҟны ирымахьеит асалам шәҟәқәа. Мариана 8 шықәса лхыҵуеит. Камила 13 шықәса лхыҵуеит. Снежана 3 шықәса лхыҵуеит. Асахьаҭыхра дазҿлымҳауп. Илҭахуп ашәыгақәа, асахьаҭыхразы амыругақәа. Арланд ашәҟәқәа ирацәаны дрыԥхьоит. Афантастика иадҳәалоу ашәҟәы имазҭгьы хымԥада даԥхьон. иҟоу имаҵоу агәазыҳәарақәагьы, урҭ амаҵақәа ааҳартӡом. Аҳамҭақәа зегьы еиқәҳаршәеит, аха-мыха, аԥсаӡ архиага ахмаргақәа уҳәа ҳалшарақәа еибаҳҭеит. Имӡакәа иаҳҳәап, ҳҭаацәа иҳарҭаз маҷ-маҷ еизаҳгеит, ҳҩызцәа аныҳәатә гәалаҟазаара раҳҭарц. Ҳара аҳамҭақәа ҳашреигәырӷьо еиԥш, игәырӷьар ҳҭахуп зыӡбахә ҳҳәаз ахәыҷқәа. Ҳара ҳастудиа, ақәыԥшра студиа Таим аҟны аицхыраара ҟазшьас ишьҭаҳхит. Зехьынџьара убас иҟаларц агәазыҳәара сымоуп. Ашықәс ҿыц алшара дуқәа шәзаанартааит! Ҽаанбзиала, ҳҩызцәа! Асыҭҳәаҩ маҩны жәҩан ааҿиуеит, ан аатәасуеит цәқәырԥаҵас, зны гыгшәыгӡа иҟәуҵәыуеит, зных икьасуеит уи хәыҷҵас. Зны аҩныжә ахыб иахыҩуеит, иҽазхәархәаруеит хыла инас, зных абан ахышә иахыҩуеит, амҩа иқәхаз ҽыуаҩҵас. Схәыҷра рыцҳа иақәу сгәы рызбааит, са сышҟа акы хнахәап, баха рыжәга гәырҩак ҽыгаз, ҳҩахап ацәа ҳқьаф ҟаҳҵап. Ашәа зысҳәа амшын нырцәгьы, ҷынҷак сшамаз наҟ џьара, ашәа зысҳәа аԥҳәызба дхыцәӡа, дышцо шьыжьымҭанла заагара. Асыҭҳәа имаҩны жәҩан иҿиуеит, ан аатәҩынтуеит цәқәырԥаҵас, зны гыгшәыгҵас иҟәуҵәыуеит, зных икьасуеит уи хәыҷҵас. Асы ауеит, асы ауеит, уԥышә-уԥышә нкаҳауа, аҵла рышәыб еимаҳауа, аԥсабара зегьы шуеит, аԥсабара зегьы шуеит. Асы цоит, асы цоит, арар дәықәлеит ихәлаччауа, амра иԥхамшьауа, иԥсасиуа сыӡыҭуеит, иԥсасиуа сыӡыҭуеит. Ҽаанбзиала хәыҷи дуи, ҽаанбзиала уаҵәы иуа, ҽаанбзиала адгьыл иқәу, ажәҩан иалоу иԥыруа. Бабаду аҵааршә иалху амҩа дықәуп, даҳзаауеит, ирԥуеит иарҭмаҟ ҳамҭала, ашықәс ҿыц азы иаҳзааигоит. О, бабаду, ҳаицыкәашап, бабаду! О, бабаду, ҳа ҳуеигәырӷьоит, бабаду! О, бабаду, ҳаицыкәашап, бабаду! О, бабаду, ҳа ҳуеигәырӷьоит, хәыҷи ду! Аҳамҭақәа уи иаҳзишоит, аԥсаӡ амҵан ҳаизганы, гәык-ԥсыкала дҳақәныҳәоит, илабашьа ныҵарсны. О, бабаду, ҳаицыкәашап, бабаду! О, бабаду, ҳа ҳуеигәырӷьоит, бабаду! О, бабаду, ҳаицыкәашап, бабаду! О, бабаду, ҳа ҳуеигәырӷьоит, хәыҷи ду! Уа ҳкәашароуп, уа ҳшәаҳәароуп, уаха абраҟа ҳаизаны, ҽаанбзиа насыԥла шьарда аамҭа ҳаиманы. О, бабаду, ҳаицыкәашап, бабаду! О, бабаду, ҳа ҳуеигәырӷьоит, бабаду! О, бабаду, ҳаицыкәашап, бабаду! О, бабаду, ҳа ҳуеигәырӷьоит, хәыҷи ду! О, бабаду, ҳа ҳбабаду! Ашықәс ҿыц ауха ауара аҩнқәа дырхиоит, афатә хаақәа ҟарҵоит, аишәа чыс иацклаԥшуеит. Иалса Аҭрышԥҳа иҳадылгалоит анҵамҭа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Зегьы ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ари аныҳәа ԥшӡазы ҷыдала иҳархиоит аишәа. иҟаҳҵоит еиуеиԥшым ачысхқәа. Иахьа сара ишәзыҟасҵоит исхәыцыз салатк, иахьӡысҵеит аԥсаӡ. Сгәы иаанагоит зегьы ишәгәаԥхап ҳәа. Уажәы ишәзеиқәсыԥхьаӡоит ари асалаҭ иаҭаху амарҭхәқәа: акартош, акәтаӷь, акәтыжь, аҷых. Ари еиқәсыԥхьаӡаз зегьы иаҳжәуеит. Нас арԥшӡареи архаареи рзы иаҭахуп анаша, апырпылхаа, аукроп, аџьымшьыиаҵәа, аџьыкхыш, акәтыжь, амаионез. Ари ачанах ианҳаргылоит аҵәца аарҳәны. Нас амарҭхәқәа анаҳҵоит. Абри асалаҭ иаласҵаз акәтыжь санду ақыҭа рҟынтәи исзаалгеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсуа телехәаԥшра акрыфарҭа аусзуҩцәа. Урҭ абри асалаҭ ҟасҵарц азыҳәан исыцхрааит. Абар иҟасҵаз асалаҭ. Шәаргьы иҟашәҵар шәылшоит. Ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ақәҿиара дуқәа. Ашықәс ҿыц ишәзаанагааит агәырӷьара, аманшәалара. Шәыгәҭакқәа зегь наӡахааит. Ҽаанбзиала шәгәырӷьо шәнеиааит. Сандро, ари адырраҭара макьана ихаркәшар сҭахӡам. Саргьы, Сариа, аха иаҳзалху ателехәаԥшратә аамҭа нҵәеит. Сҩызцәа, ихааны иԥшӡаны шәаԥылааит ашықәс ҿыц. Еинԥыланы, ҳамҭала, иҩычахааит аныҳәа. Ҷыдала ирыдаҳныҳәалоит ҳдырраҭара ахьӡала ҳара аус ҳуртә алшара ҳазҭаз аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа. Аредакторцәа, арежиссиорцәа, аоператорцәа, амонтаж ҟазҵо, атехникатә усзуҩцәа. Иахьеи уахеи аџьабаа збо ажурналистцәа. Аныҳәа дырраҭара шәара шәзы имҩаԥаагеит Сариа Лагәлааԥҳаи Сандро Гәниеи. иаазгеит, асааҭ 11 шьҭа иҟалоит. Амҩа дуқәа ԥасҭыԥҳаит, аԥсуа лаҩы, исныҳәап смоҭацәа зегьы. Аԥсаҭ ҳакәшамкәа шала пасиба бышҭа иулап! Ҳлышьҭалароуп асҭыԥҳа, амҩа дақәышәи џьара. Адәахьы ихьҭоуп зынӡа, аҳамҭақәа залгарушь? Ирҳәоит амра уи дацәшәоит. Избанзар илыхьӡу? Асҭыԥҳа! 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 Абар сахьыҟоу, ахәыҷқәа, харантәи шәызбар сыжәзааит. Ҽаанбзиала, ҽаанбзиала, ҽаанԥшӡала ҳаинеилааит! Ҽаанбзиала, ақәыԥшра студиа Time иалахәу ҳҩызцәа! Ҽаанбзиала, иҳахәаԥшуа зегьы! Абзиараз!